Ta banti San Juan 11, versículo 25. San Juan 11:25. Yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Ja' ya jnoptik yo'tik abi. Yu'un te ta banti San Juan 11, versículo 17. Ja' te bit'il laj te Lázaroe. Ayix chanel k'ajk'al te mukul te Lázaroe. Ochem ta mukenal ch'en te Lázaro, chanebix k'ajk'al. Vino pues Jesús y halló que hacía ya cuatro días que Lázaro estaba en el sepulcro. Betania estaba cerca de Jerusalén. Casi como 3 kilómetro yiloj sba te Betania sok te Jerusalén. Ja' sbi yal ta banti 15 estadios, xchi. Ja' yu'un te k'alal ta, muchos de los judíos habían venido a Marta y a María para consolarlos por su hermano. Te María sok te Marta, ja' sbankilik te Lázaroe. Entonces Marta, cuando oyó que Jesús venía, salió a encontrarle, pero María se quedó en casa. Y Marta dijo a Jesús: Señor, si hubieses estado aquí, mi hermano no habría muerto. Ay xch'uunoj yo'tan te Martae, te li'uk ayat te Kajwal jichuke, te jbankile ma ba laj te jichuke. Algo ay xch'uunoj yo'tan, pero ma mero k'oem ta yo'tan. Algo k'oem ta yo'tan, pero ma mero k'oem ta yo'tan. Como jich te jo'otik, hermanos y amigos. Te jo'otik euke, jch'uunejtik Dios. Pero bayel te mach'a teb nax sch'uunej te Diose. Hay veces ja' nail ya xba sle doctor, ya xba schon te swakaxe, ya xchon te smute, yu'un ya xbajt ta sle spox. K'alal ma ba ya staix te ma ba xlekub ta chamel, entonces ya sk'an k'oponel Dios, k'oponbon Dios como beenonix. La jleix te lekil doctoretike, ma ba kolon, ja' yu'un k'oponbonik Dios, xchiix te chamele. Pero ini ma ba mero kaltik yu'un mero ay xch'uunoj yo'tan te mach'a yich' yale. Te mach'a ay xch'uunoj yo'tane ja' nail ya sk'an k'oponel Dios, patil ya xba sle te doctore. Algo patilejem yu'un te Diose. O ya swal patil te Diose, ja' nail ya xbajt ta doctor y patil ya xta sk'an k'oponel Dios. Cuando ma jichuk ya sk'an, ja' nail ya sk'an ich' k'oponel Dios, patil ya xbajt ta le pox. Ja' yu'un la yal te Martae: Kajwal, te li'uk ayat jichuke, ma ba laj te jbankile jichuke. Mas orita jna'oj, xchi te Martae, te spisil bin ka k'ambe te Diose, ya ya'bat te ja'ate, xchi. Jesús la yal: Tu hermano resucitará. Pero bit'il ya xcha'kuxaj si ayix chanel k'ajk'al mukulix. Ja' yu'un te Marta la yal: Yo sé que resucitará en la resurrección en el día postrero. Ya jna' te ya xcha'kuxaj ta patil baele, ta k'alal xcha' tal te cha'kuxele. K'oem ta yo'tan te Martae. Pero ma parece que ma sna'oj teme yal mandar te Kajwaltike, teme kuxinan teme xchie, yu'unix ya xkuxinat a, aunque chamenatix, yananix cha'kuxinat a. Ta banti versículo 25 la yal abi, Jesús la yal te Jesuse: Yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Ma ja'uk nax ta muerte física, sino que hay veces ay kawil te kereme, te ach'ixe, te ma xtuunix yilel, o te jun yakubel, o te jun mach'a ch'ayem, jelta mayukix solución yu'un yilel te skuxlejale. Pero te Cristo Jesús ya me ya'be skuxlejal hasta te mach'a chamenixe. Hay veces ya kal ya ya'iyik: Jo'on hermano, ma xtuunonix, xchi. Ch'ayemon ta yalel. Ma xamel awo'tan. Te Diose ay yu'el yu'un ya xcha' yabat akuxlejal. Aunque chamenix sk'oblal, aunque mayukix stuk sk'oblal, aunque ch'ayemix ta o'tanil, pero Dios ya ya'be skuxlejal stukel. Cuando dice Jesús: "Yo soy la resurrección y la vida", no solo se refiere a la vida física, sino también a la vida espiritual y a la vida eterna también. Hay personas que dicen: "Este ya no tiene solución, este ya está muerto". Tranquilo. Confía en Dios hasta el final. Hasta el caso perdido, Dios puede restaurar y darle vida al que decían que ya estaba muerto, el que ya no servía para nada. Dios lo puede utilizar todavía. Yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Supongamos que un matrimonio está ya destruido. Esa relación está muerta, ese matrimonio está muerto. Sigan confiando en Dios. Dios puede restaurar y hacer que ese matrimonio tenga vida de nuevo. Hermanos y amigos, k'ax yan ta na'el a te yal te Kajwaltike, jo'on te kuxlejalone. Yo soy la resurrección y la vida. Teme ach'uunej te Kajwaltike, aunque lajemix sk'oblal, ya me xcha'kuxaj xan. Y todo aquel que vive y cree en mí no morirá eternamente. ¿Crees esto? ¿Tú lo crees eso, hermanos? Dice aquí: "Y todo aquel que vive y cree en mí no morirá eternamente". ¿Crees esto? Spisil te mach'a kuxul y te mach'a sch'uunone, mayuk bin ora ya xcham stukel. Ach'uunej bal, hermanos y amigos. Mero k'oem bal ta awo'tan mine. Te mach'a sch'uunej Diose, ya kalbat, hermanos, amigos, te mach'a sch'uunej Diose ma ba ya xcham. Ay awa'iy bin la spas te jun winik a la jipil ta cruz sok te Kajwaltike, te j-elek' winik te k'ayem ta elek' o jmilaw, pero ja' la sjokin ta lajel ta cruz te Kajwaltike. Ja' yu'un la yal te winik ini: Kajwal, na'a me awon k'alal ochat ta pasaw ta mandar. Y la yal te Kajwaltike: Ma xamel awo'tan. Yo'tik nix ya jokin jbatik ta utsilal, yo'tik nix. O sea que al momento que a winik ini kechaj ta a'tel te yo'tane, ora nax bajt sok te Kajwaltike, bajt ta kuxajel ta utsilal. Y jo'on claro ay jna'oj te jich ya xk'ot k'alal xway abak'etal, k'alal ya xchamat. K'alal xkechaj ta a'tel te awo'tane, ma ba ya xchamat, sino que ya xlok' ta ch'ulele, ya xbajat ta utsilal sok te Kajwaltike. Ya xk'ot awo'tan, hermanos, amigos. Ja' yu'un la yal te Kajwaltike te mach'a sch'uunejone, ma ba ya xcham sbajtel k'inal stukel. Jich bal ach'uunoj, jich bal k'oem ta awo'tan. Ja' yu'un te jo'otike ma ba ya jxi'tik, aunque te lajele te jo'otike te jayeb yakat ta ya'iyel ja' transmisión ini, seguro me ya xway abak'etal, hermanos y amigos. Ko'tan ma xkalbat, pero seguro me ya xway abak'etal, en cualquier momento ya me xway abak'etal, y ja' ya sk'an ka na' te ja'ate ma me ya xchamat k'alal xkechaj ta a'tel te awo'tane, ya ma xalaj xa junuk minuto o che'uk minuto abi, patil ya xlok' ta ch'ulele, ya xbajatix yan vuelta ta yan kuxlejal, ta utsilal sbiil. Ya xbajat ta utsilal, ya xbajat sok te Kajwaltike. Ma jna'tik bin yilel, ma jna'tik banti ay, ma jna'tik ban lugaril, porque mayuk mach'a bajem y cha'sujtem ta yan vuelta, mayuk. Pero Pero ya yal te Kajwaltik te mach'a ch'uunoje, ma ay bin ora xcham stukel, ya ach'uunej bal ini, xchi sk'oblal te Martae. La yal te Martae: Jch'uunej, Kajwal, sí, Señor. Jch'uunej te ja'at te Cristo ate, te snich'anat Dios, y te talematik ta balumilali. K'alal jich la yal me ine, ba yik' talel te María te swixe, la yalbe ta muken: Te maestro li' me ayixi, yak yik'belat. Ay awa'iyik bin la yalik ayin, sk'op Dios ini. Yan a te bit'il aye, pero a ini ja' to nax yak yalbel te Jesuse. Pero orita me yak ta ilel te bit'il ay te mero ja' te kuxlejal te Kajwaltike. Ta banti versículo 33. Jesús k'alal la yil yak ta ok'el te Maríae, y te judíoetike yak ta ok'el euk, la smel yo'tan yu'un euk te Kajwaltike. Y la yal: Banti la awak'ik? Y la yalbeyik: Li' ayi, la ilawil. Ta banti San Juan 11:35 ay awa'iyik ini. Te Jesuse ok', Jesús lloró. Pero te Jesuse ma me xakuy yu'un ja' la yok'etay te Lázaroe. Ay veces ma xk'ot ta awo'tan. Ma ba ja' la yok'etay te Lázaro, como te Jesuse sna'oj stukel te ya xcha'kuxaj te Lázaroe. Sino que ja' ok' yu'un Jesús. Te ay swojolik ta mel-o'tan te Martae, te Maríae, xjuyetik ta ok'el te Marta sok te María sok te judíoetike. Bi yu'un te ma xk'ot ta yo'tanik te ants winiketik te jo'on, jo'on te kuxlejalone? Yo soy la resurrección y la vida. ¿Por qué no entiende la gente? Ja' ok' yu'un abi te Jesuse. Ja' yu'un te Jesús. Ta versículo 39 yal: Jesús la yal: Lok'esaik te tone. Te Marta la yal: Kajwal, xchi, ayix bayel yik', hiede ya, porque es de cuatro días. Ayix yik' porque chanebix k'ajk'al te chamene, ayix yik', tuix. Jesús la yalbe: ¿No te he dicho que si crees verás la gloria de Dios? Ma ba kaloj ba te me ka ch'uune ya me kawilbe te yutsilal te Diose? Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti ya'iyel ja' transmisión ini. Bayel te ja'ex te ma awilbeyik yutsilal te Diose, skaj te ma mero ka ch'uunik te Diose. Teb nax ka ch'uunik te Kajwaltike, ach'uunej nix, pero teb nax te ka ch'uun te Kajwaltike. Ay awa'y bin la yal ini. Yu'un ba ma ba kaloj bat, xchi sk'oblal yalbe te Martae, ma ba kaloj bat. Teme ka ch'uune, me kawil yutsilal te Diose. K'alal te tuton to te jmamae, pues ach'ix to a. Ay la a'bot snop jun k'ayoj yu'un te misioneroetike. Te k'ayoje ja' te: ¿No te he dicho que si creyeres verás la gloria de Dios? Verás la gloria de Dios, xchi xk'ayojin te jmamae, ya ka'iy te xk'ayojin te jmamae. Hermanos y amigos, mero ach'uunej bal te Dios te ay yu'el te ya xcha'kuxajtes te mach'a way sbak'etale. Ja' yu'un k'alal ayat ta chamel, k'alal ayat ta tulan, k'ax baat ta ban doctor, yal te doctore, ja' ini mayukix solución yu'un, ya xchamix. Ma to xaxi'. Ma to x-ochat ta buen ok'el yu'un, porque ja' me último palabra, ja' me ya yal mandar stukel te Diose, teme yal Dios, li' naxi teme xchie, yu'un nanix li' abi, aunque ka le xan te mejor doctor, te mejor pox, ma ba ya xkolatix, melel k'ojtix aworail, ya'batix aworail te Kajwaltike. Ja' ay ta sk'ab Dios te akuxlejale. Ma ba ja'i ta sk'ab doctor, ja' abi te Kajwaltike ya xju' ya'bat akuxlejal stukel te Kajwaltike, ja' ya smuk'ulin awo'tan abi, hermanos y amigos. Entonces quitaron la piedra de donde había sido puesto el muerto. Y Jesús la stoy moel sit ta ch'ulchan, la yal: Tat, wokol awal yu'un te la awa'iybon te jk'ope. Yo sabía que siempre me oyes, pero lo dije por causa de la multitud que está alrededor, para que crean que tú me has enviado, para que jich ka ch'uun a te, jich ch'uun a te yantike te ja'atik onoj tale. Ja' yu'un te Jesús la yal tulan k'opoj: Lázaro, lok'an talel. Lázaro, ven fuera. Ay, hermanos y amigos. Teme yalbon te Kajwaltike: Samuel, la' me. Ay, tik'on a, hermanos y amigos. Aunque ma xtuunotik ta sit te ants winiketike. Aunque mayuk jk'oplaltik li' ta balumilali. Pero teme la yalbon jbiil te Kajwaltike, la yalbon: Samuel, la' li'. Ah, Señor, me has llamado. Tik'on a, hermanos y amigos. Aunque lajemix te Lázaroe, aunque tuix, porque ayix chanel k'ajk'al te mukul te Lázaroe, pero k'alal k'opoj te resurrección y te kuxlejal te ja' Jesús, te cha'kuxel ja' Jesús te kuxlejale, la yalbe: Lázaro. La yich' ik' ta ora te Lázaroe. Porque te Diose, te sk'op te Diose ay yu'el, te sk'op Diose, la palabra de Dios tiene poder. Lázaro, despierta, Lázaro. Te llama el Señor. Ven fuera, Lázaro. Y el que había muerto salió atada de las manos y los pies con vendas, y el rostro envuelto en un sudario. Jesús le dijo: "Desatadle y dejadle ir". Y otra vez Lázaro está vivo, porque Cristo es la vida, es la resurrección y la vida. El que cree en él, aunque esté muerto, vivirá. Ay, hermanos, amigos, te ya jch'untik ta mero melel te Diose. Y ya jkilbetik yu'el te Dios te jichuke. Ja' ay ta sk'ab Dios te jkuxlejaltik, hermanos y amigos. Y ma ja'uk nax ta skuxlejal Lázaro, ta jkuxlejaltik euk. Hay veces te bin ya jpastike jel ta ma xtunix ya'iyel, hay veces desanimado ayotikix, pajal sok te Lázaro, chamenotikix, mayuk bin jk'antikix. Ay jichon ek, hermanos, amigos, hay veces ya xpejk'aj ko'tan y teyuk wanix a, mayuk bin jk'anix. Mayuk, tik'onix a bi ya jpasbeli. A veces ay problema sok anich'an, ay problema sok apapá, sok amamá, ay problema sok awinam, ay problema sok amamalal. Ay, teyukix a, mayuk bi xchajbajix. Este ya está muerto. Ma xtunix. Ay jun kerem ay ta yakubel, ay winik ay ta yakubel. Yakon ta beel ta calle te wojeye, la jkil te jun winik te ay ta banti calle, li' ta banti Ocosingo, jawal ta calle te winike. Yak te tulan ja'ale, ay tut ja'al, pero te wayal a ta banti calle, ta okil koel te ja' ta banti yok ta spat te winike. Teme ya kiltike, teme ya kiltike, el ta ma ba ya xtunix yilel. El ta mayukix stuk, mayukix solución yu'un. Ba xan k'an tunuk me winik ine. Ch'ojolix ta basura. Te mach'a k'ax yilbel te winike, ya swilun ta k'axel te jbeeletike. Ay mach'a ma ba anix ya yil. Ay, lok'uk bael. Basuraix yilel te winike. Pero teme tal te Diose, teme tal te Jesús, Y la yalbe sbiil te winik te jawal ta banti calle: Levántate ya. Te winike ya xtam sba jajchel, ya xjajch. Ay, Señor. Ay jkiloj jich, hermanos, amigos. Te mero yakubel a te winike, orita jalwanejix ta stojol Dios. Ja' yu'un ma xamel awo'tanik, hermanos, amigos, ya smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike, te yo soy la resurrección y la vida, aunque el que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá.